Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol sa Radyo DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano. Dahilan ta Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda, kita, ika, ako Bicol. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Sabado na naman. Talagang madaliinan Pasko ade. Al Armario. Reporting for duty po digdi sa programa Kanako Bicol. Kada Sabado. Alas 8:30 sagod alas 9:30. Ako Bicol Party List sa panginginot. Hinda Congressman Saldico at saka Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Siyempre ang mga taga Ako Bicol. Kaya paabot ni Enhorabuena sa Satuya Gabos. Lalo sa mga kababayan tang Bicolano. Sain man kita sa mundo. Worldwide baga kita. Kaya nahiling kita tabi. Dyan sa mga gadgets tano, social media. Kaya nagtataga-porma man ako dyan. Nahiling kita sa kinaaban. Masupog sa mga kababayan tang Bicolano. Pagbilog ng bulan, bulan na. Ngalason si Pading Ray Barcelon. Purmawda mo ngayon padi Ako padi pang cameraman sa na ini. Sa kanya ako nganing ding Malaysia. Na ding laugan sa tuyang bulsa. Hoy mga taga Sorsogon, kumusta ka mo? Nagka-hook up man ang OKFM dyan. Mga pagiriba ta, sina Rex Bulima and pagiriba. Yan ho, sa Daet ka Marines Norte. Kumusta kayo dyan sa OKFM? Cam Norte. Nandiyan din si paring Raymond San Fernando. Silang mga in charge sa programa ng Ako Bicol. Sa Daet, Tagalog tayo eh. Karamihan sa Daet, Tagalog na. Yan napapatagalog tayo eh. Iba man ang irigade. Iba man ang mga tataramon sa iriga. Yan man sa radyo natin dyan sa iriga. Nakahook up man sina Joey Sarsa dyan at mga pag-iriba. Bulkan, bulus, Labang parte kan Bicol, Masbate, Catanduanes. Kamusta ka mo? May mga programa dyan, kaya lang iba man na time slots. Yan ay nakakasabay digdi sa programa ta. Anyway, kumusta na lang tabi ka mo dyan sa Masbate at saka sa Catanduanes. ibang lugar, Siyempre, digdi sa Albay. maaga. Kumusta man mga taga-Albay? Sa mata ko, Ano na kita? pulos kong narumduman. Mga taga Legazpi City. Pulusan, Hoy, Legazpi City, mga katribo sa pagbabago. isa rin na Mga katribo sa pagbabago, kumusta ka mo? marinis Ha? Pati na so abo kipagbabago.
Yaon ang Ano, John? kana. Deng, na nakita na, no? Ang gayon niya. Kumusta sa mga gusto kipagbabago? Ay, purgulunin Kumusta man sa mga abo kipagbabago? Kamu na siring Ano ang mga gusto nindo baguhon? Aber daw. baong Ano ang mga gusto nindo baguhon? Alawang dadahin Digdi sa Legazpi City. Na'y paning Pwede ka mo mag-share digdi sa tuyang hotline makapunta sa 0909-1175-001. 0909-1175-001. Purutol City Pwede ka mo mag-question kung ano ang mga gusto nindo baguhon digdi sa Legazpi City. Naturus layak ko Ah, Hiniba imposible man na kontentado na kita sa mga basic na serbisyo kan sa tuyang gobyerno, na mag lokal man o nasyonal. mapatay padang Siyempre may mga gusto man kita baguhon. Kaining Ano? umahin Sige daw, mag-text daw ka mo sa 0909-1175-001. Ah, baka taon-taon, baka singit man kita kay Congressman. Kuya, igwa Sa kabisihan mo niya ni Congressman Pido Garbin Jr. Sige na sana ang libot, sige ang panao. yunon. Balang May mga biyaya ka na ko Bicol. Baka lamang makasingit kita kay interview, maski halipot na interview. kumagamang Natabi kong baka lamang pwede. pagtugtog ni Ata, ang baka lamang kita kay mga update dyan sa ako Bicol. Si Busy Sinda. Lumigya ang naging Pero kulang na ang mga katurog kan mga taga ako Bicol. muya. Sige na sanaan relibot. Kung sisay May na mga kanya-kanyang trabaho iyan. Bako sa natabi digdi sa Legazpi. sisa ko Kundi Bicol wide iyan. May mga kanya-kanyang coordinator siyan dyan. Sa indong lugar. Kaya halaton sa nanindot Inguwa man talaga na ko Bicol na ang gabos na sektor ma-address. Ano na Ang mga pangangaipo. itong Sa abot man kan makakaya. Kan ako Bicol. Manginot tabi iyan ni Congressman Saldico. paghilgo Ang lalaking pilantropo. Kong, sa tabi kong Saldico. Ang lalaking pilantropo. ay Murag pa Saka siyempre si Congressman Garbin. ni balat Sige daw. Kasusa kuya na Taon-taon ta si Kong baka makasingit si Chi ano sa schedule ngo niya ni na Kong. Sa'yo ba Ang gusto kong baguhon. man ako pagwa Grabe ka man. ay Ano man si rak 134. Bago man arog ka ini. ni So, kung sana sa mga basics sa ng sitwasyon, mga problema, mga issues. Bako sa tawo. Ikawan. Kawan tabi. Kawan tabi 134. Gari pi personal mo man. Bako sana so personal. So issue lang. Wow, kagayon Sir Al, mapurmahon, mabuhay. Pagkadaing Hindi kayang kuwang kong ini, attire kong ini. buhay kong iniuwi Na buting kayan ko sa sarayan ko. akong namumuo. Ano yun nung day ko ini nagagamit? Pinapabayaan Gagamit ko ini kung may mga na ano ini, may mga kuan baga, karantahan, nahirap amateur, singing contest. marhay pa Taga MC man kita dyan kung sa kinaba sitar kita mag-MC. Yung bigat tagagamit ko. ang marasa pa Kung malalapain ni sa saraya, di mo hindi tagagamit ko. raka Gamit ko, tanganing malabahan. para Ay! ba Sir Al ka, ay, Agayon pala. APG da siya. Sabi ni 134. Sige tabi. Bata, ano APG baga? Sige katarawan man ki ibang meaning. Sige katarawan man ki ibang meaning kan mga daing originality. Pati so acronym. Biga maburog takan ki ibang meaning. Meaning, dahil ka talagang originality, ta nangangarog ka. Nag-isip ka.
tawa ng ibang minang ng EPG. Ha? Na maliwanag Isip man ka mo kisa diri nindong original na ideya. Kung pagparakopyaon nindo ang pati mga programa, proyekto ko para kopya nindo. Ano tabi ko? Kong! Morning, Kong! Good morning, Han. Opo. Good morning sa gabos na nag-aantabay ng Aha. Ako Bicol program sa Pilog ng Kabikolan sa anong na probinsya ng Andao. Marahay na Andao po sa Indo Gabos. Opo. And let me greet you. Advance Merry Christmas. Talaga, ano? Pero dahil na pugulan kong an Christmas talaga, adi. Dahil Iyo. naman so pandemya, pakalma na baga? Yeah. Anyway, talagang anak ko Bicol tabi ko, aram ko, grabe ang mga activities indungon yan, sunod-sunod. Sabi ko nga ni sa introduction ko, sige sa naan libot nindo, sige ang panao ka na ko Bicol, para ma-address o iba-ibang sektor tabi, ano ang mga latest ang ginaribong aktibidades kan mga tuminalikod na aldaw kong. But so far, yung manggirara is weekly na pinag-ibuta, ayuda sa mga displaced workers, mga warang trabaho ongoing, and so iba under process na. So, apeles nila para mas makapag-participate sa temporary work na pinag-upload ng And of course, minarangkada naman, so assistensya sa mga seniors, hindi, primarily sa Ciudad Canlegazpi, baka anapon sa ibang lugar. So tupad, all over the people region. Ayun, sutupad. So, seniors, pinagtutok pa mo na rin sa Legazpi. Huwag mo ako sa mga seniors, Al. Yung uning may nag-text tulo, so si 543, nag-apot man kung no arin database schedule kan sa senior, sa mga barangay po na nasa northing parte kami. O, diyan sa may pamitisan kan mayon tabi ini kong. We will schedule. Oho. Based na sa pinagsasaro-saro ta, of course, ang importante, malinig ang lista, ang aning warang ma-left out. So, this week, from Monday to Friday, naka-cover kita ki mga 15 yatang barangay, at not mistaken. Mga 15 barangay tabian. Yung 15 na, o di dakol pa, mga Ay, 40 tukul plus pa. 55 barangays to go. Oho. And nagpapasalamat kita sa mga kawani, empleyado kang DSWD, may hihikos as in tirelessly working, mapasensya ko na sa kaning mapagserbihan sa tuyang mga lolo at lola dito sa Ciudad Canlegazpi. So talagang dakulang bagay yan, tama-tama, may pamasko lamang sindatabi kong. Sana makantos pa sa Pasko, Di tulos maubos, ano? at ay tulos maubos. Anyway, gari may mga food packs pa kamong ipapanao. Lalo, yung tabi. Bataan na makapunan ba lang kita, no? Oho. Kung sabi kong much as possible, the local government of Legazpi, through their Sangguniang Panlungsod, Yes, oo. would enact an ordinance for an additional 10% real property tax discount. Yes, oo. Para po sa karaman katapos, ang sa tuyang mga syudadano, taxpayers, are entitled. This is their entitlement na magkaigwa 20% discount kung sila magbayad in advance. Alagad tapian, because of the pandemic and the financial difficulties our Legazpeños experiencing right now, sa mga negosyo bagal, mga 2 taon, dahil Oo. natultulan ng pagninegosyo dahil mga lockdown, mga stricto ang protocol. So iba nga ni, nagsarara na lang baga. You know, just to give that tax relief and in a form also of incentives na tangaling padagos magnegosyo. This is one way of giving back to the Legazpeños na sa haloy na panahon nagsuporta man sa pagbabayad sa tuyang lokal na gobyerno. So aside from the 20% entitlement nila, I would encourage the Sangguniang Panlungsod to enact additional 10% discount to the real property taxpayers. Makaandanan man lamang sa tuyang mga syudadano dahil for the past 3 years, nagparaharalang House of Buwis, it's payback time. Natawan taman ki
additional discounts sa ito yung mga taxpayers. Yes, makabawi-bawi man lamang sa mga negosyante. Imagine mo, 2 years na talaga nagsasuffer. And I think ining tax amnesty ni Tabi kung saro ini sa pig-adapt naman baga kan gobyerno provincial kan Albay, meaning some parts of Albay mangyayari ni kaya dapat lang gayud na ang Legazpi City makasabay sa siring kaning discount man sa mga kababayan ta. Well, tama ka, ining tax amnesty na pinag-i-implement ng ngayon ng probinsya ng Albay, sana naman, saro pa sa pangapunan tayo, the city should follow suit. Because this is also one way of encouraging itong mga may arrears for delinquency na magbayad kasi ng buwis. Sa mga psychology na, ang psychology baga, pag nabing, ay, may day na nga pagpapataw ka nga pinalidad. Maski nga ius-tius kita mo niyan, madispunan kita, tanganing mabayadan talangan, kaya na data na mabayadan. So, or day na kita maobliga magbayad ng pinalidad. So, this is the psychology. One way of motivating them to pay taxes also. And at the same time, a win-win situation for the taxpayers and for the local government units. Dahil, pagbayad sa taxpayers, na warang muruso, warang penalidad. At the same way, to local government, luminaog man suporta para magamit sa ibang social services tabian. Okay, so sana Tabi kung madangog ang pangapudan mo na yan. Anyway, yaon man Tabi, ang sanggunian panlunsod. And siguro, sarong bagay na sabi ko kasi bago sa introduction ko, mga dapat baguhon sa presenteng sitwasyon dahil nga ni sa epekto kaning pandemya. Well, tama ka. In this time of pandemic, the people really need more assistance from the government. And at the same time, in the business sector, they need more tax relief or tax incentives. Because that's what keeping them afloat. Diba? Naglalataw sila ngayon dahil sa pagsasakripisyo na mamantinar ang trabaho kasi sila mga empleyado. Now the government, the national government, and even the local government has this moral obligation to provide some incentives in the form of tax relief tanganing kadagos man na makapagtabang sila sa tingin ng mga empleyado asin makapagservice sa tuyang komunidad. You know, an indication of closure of establishment, kadagos nagsarara mga negosyo, maraot yan na indikasyon al. Ba? Opo. So one way of doing that is really for the government to come in and provide those incentives in a form of tax relief. These are simple things, Al, na Opo. aram naman ang kanggabos, lalong-lalo na sa yaon sa mga sanggunian. All they need to do is to act and proceed. Okay, well noted po Tabi. Kung ang mga pahayag mo na yan and aram ko Tabi, an ako Bicol, kadakol mo niya ng mga concern. Ano po ang mga plano pang ibang activities sa mga masunod daw Tabi kong, especially mo niya na December? Well, Al, hello. Yes sir. Okay, go ahead po. Kiraman, as actively participating in Congress, we have this, the budget will be approved on time for 2022 so that pag-abot kan 2022, so plano kan sa tuyang gobyerno to have a build back better plans amidst this pandemic. Siyempre, pinakainot dyan, pondo na kung saan gagamiton ang national government as well as the local governments. So kami, sa House of Representatives, will continue to work in order that we'll have a budget that will be passed on time, Tabial. Yan po ang bintahe ka na Bicol dahil sa may boses kita duman sa national government. Inan mga nagiging tundag kaya Tabi kong mga biyaya hali sa national government na padagos magbubulos digdi sa Bicol region dahil po sa esfuerzo sa Indo dyan sa Ako Bicol. Mabuhay ka Tabi kong. Thank you so much. Salamat and mabuhay PBND CGB. Marinaldo. Opo. Yan, ingat po Tabi, Congressman.
Pido Garvin Jr. Nakasingit lang kita tabi sa oras ni Congressman Ngunyan. Balik di sa programa. At least na-update kita kan mga pigir buninda dyan po sa Ako Bicol. Nagdara sa tuya sa oras na alas 9:04 na. Ay, tingin sa kuya si Angel. Sige. Okay na. Sige, mabalik po ang programa. Pagkatapos ka nagkamper ang mensahe, hali dyan kay Partner June. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:07 na. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad kan Bangko Sentral kan Pilipinas sa publiko na gamito na sana ang digital wallets kung mapadaranin cash gifts ngunya na holiday season sa tahaw pa kan pandemya. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Jokno na ang digital wallets mas ligtas, sigurado epesyente, asin mas marhay na sa paagi para maibalyo ang fundo sa pamilya asin mga barkada ngunya na panahon. Sindang sinabi na ang paggamit ng digital money bilang alternatibong paagi na magtaonin cash gift, iyo ang saindang ipigre-rekomendar tanganing mabawasan ang physical contact asin ulakit kan virus, entry kan matao asin tatawan. Yan ang pangalas 9 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Nawara. Ito nawara, John. Pagi. Kasi daw tabi, nawara. So, ito yung background. Anyway, nawara, John. Napundo. Ako may naingalo so background ta. Anyway, sa... Oni sige na, T-Rex. Sige na, John, T-Rex. Manlaylay na mga reaksyon. Anyway, pag man ini politika ano tadigdi. Ang bigasabi tadigdi so mga bigiribo man ka na Bicol. Ang sabi ta, ano ang mga pwede baguhon? Ajon, palalay po. Ganin. Nawara. Nawara so sa tuyang background. Abante kita digdi sa programa. Oy, kumusta tabi dyan sa Odan, kan Legazpi? Nagamarati man pala dyan. And o dyan sa sityo Tagungtong. Kan Barangay Taysan. Pista pala ngunyan. Happy pista tabi dyan. Happy pista sa mga taga... Pista. Okay na tabi, John. Thank you. Thank you. Thank you. Ini pong mga text nindo anungod sa labanan ni duduang politiko. Babaeng tagabi. Kaya na kumakomment dyan ta. Sendo man na yan. Kanya-kanyang ano yan. Kanya-kanyang political belief na piga-apod. Sabi tadig diso. Sa Bicol man na mga programa. Marhay magiayo. Marhay na amiga. Ito ang naging Alangan man na i-promote tadig diso. Ibang grupo. Magsadiri man kamo ki programa. Diba man na party list ano? Ara mo na sa politika na baga kitang ngunyan. Kahapon nasa Albay Astro ako. Ayos na? Nag-trip off? Kabaga? Kabaga? O yan nga ni ang saro sa mga example tabi, John. Sabi nga po ta, ano ang mga dapat mabago? Kung sisay-sain Digdi sa, bako sa digdi sa Legazpi. sa kita. Digdi sa Albay, halimbawa. Example na yung kuryente. Na trip off na naman kita. Saro ini sa mga, ako personal ko lang tabi, John, ano? Ang igwa Na pagiling. Saro ini sa mga example sa Piña Branch. na dapat gayod, mabago naman. Domingong Halimbawa sa kuryente, nga ta, satisfied kita sa serbisyo kan APEC. Bako, nangangarap man kita na magkaigwa lamang ki magbabago.
Ano ang mga na-experience nindo sa supply kan kuryente ta? Ha? Kan ako Dawa dahil na ako magparataram, kamo mismo, kita mismo, kada saro sa tuya, na konsumidor kan apek, awat igwa kita kikomentaryo. ting pudut Pwedeng pag-umaw, pwedeng pagtuyaw. Dudut Ah, ako ha? Inudut Yan ang mga saro sa dapat mabago tadigde. Sa mga basic bagang serbisyo, sa kuryente, tubig, luway-luwayang kaya sa ng kuryente. hain ka Ha? na baya Kasi yan nagdarakan apek digde. kung madaya Pinamidbid bagayan sa tuya ka nagkapirang politiko, digdi salbay, bako. sa Marayon ngayon ining apek. hain Ha? Binilog so apek. na baya Ha? kawat kong ginaha Manage na kan sarong pribadong tuduta kumpanya, dinaha ang dating aleko ka to. O yan, apek na. Ano, kontentado kita sa serbisyo kan apek? Kamo daw tabi magtaram. Kan bulusan may Saro yan sa example. Na mga dapat gayod baagohon. Ade, sa ako sa nadig sa Legazpi. ito paduma Nabilog na probinsya kan Albay. Ito. marinwan maski harayo na Ano pa? Tubig. sa Ini sanang tubig. kuan luhas Public knowledge man bagaan problema ta sa tubig. kong O digdi sa urban areas. narukan tulus Kung minsan ang pulos kan tubig, ha? or sugon Ha? bukan is Tsokolate. marinis Ba ko tsokolate, kolor gatas, probinsya mapution. may Puti bagang sugari, iba man so puti na linaw. Kan puti na malabog. Puti bagang malabog. ibay urban Ha? Sugari baga ali sa uran. ilong pagkamu Iba man baga. sa banwi na daining Kita magkakapagsabi kayan, nadigdi sa urban areas. ay makalag Problema talaga ang tubig. Hindi man satisfied ang tao sa serbisyo ng tubig. Kaya na nga napigirin naman, so ali dyan sa gripo. dahing sinipit Ha? ay Katurood na kan mineral water. dahil Sige baga ang pa-deliver kay maisag ini. So, City mo babakal na tubig. o Ali sa mga refilling stations. maturus lang Kada yung tiwala kan serbisyo sa tubig, digdi sa Legazpi. mo ba Tapos na sa Legazpi, sa ibang lugar, dyan sa Daraga. apula Yan ang mga dapat ang bagohon. ipadawan pera Mga example sa na yan, John. umahi Diyan sa Bulod, halimbawa, dagong naging diyan sa Bulod, experiensyata na yan, John. Lalo digdi sa Legazpi. Siguro bako sa Legazpi, sa iba pang lugar. kuya Yan mga sa Bulod. Sinanayan ta na. Ako, sinanayan ko na, John. es O na elementary. palang kumakanta Ang tubig dyan sa Bulod, nagkasaranay kami kan pagsakdo. Masakdo ka sa bubon, masakdo ka sa sagurong. sa pagtuwa Ngunya na anak ko Bicol, mga proyektong patubig, yan sa Bulod. O tapig irinitan pa John. Politika da. ang naginibog ko Ay taman matatawadan na may politika dyan. Bako? panahon kung Pero, anak ko Bicol, maski da pang eleksyon, tigigibo na yan ng mga patubig naan. minsan Ako mismo, witness ako dyan. Minsan, nakasabay ako dyan sa mga coverage baga sa Bulod. Kato, so level 1, so, pumba pa sa nabaga. Ano yan, level 2 na yan, so mga solar water system. Nakulo na dyan ang giniribo sa Bulod. Solar water system. Mga masunod pa. Nga ni, piga para i-inspeksyon na so mga masunod na project. Anak ko Bicol. Solar iyan, water system. Kaya na magamit kay kuryente. Solar nga ni. Kaya dahil do pagpara initan iyan, imbis pasalamatan ta anak ko Bicol. Ha? Anak ko Bicol. kasusag Agin instrumento man sa nakanmal na Diyos. Natarawan kita kay dagdag na source kay tubig dyan sa Bulod. Pasalamat na yan.
Dahil tapag para komentaryuhan. Minsan iba man na tao dyan, ano? Nagkikinabang ka na kan project na arog ka yan. Komentaryo pa. Ang politika ngayon. Alam ni Maria. May nag-aarog naman. May mga nag-aarog naman na politiko. Ang mga water project na yan. Sabi ba gani kung pido? May man na problema yan kung arogon. Maray ngani. Sa kumu Maray ngani na arogon ta. Madagdagan sa source. ng marasa Pero ang question nga, taangon yan sana. pong binaya Why just now? marhay Diyon. mapara Aluyo na ngayong panahon. Why just now? Taangon yan sana. daing pala Yan gayon, ang politika. buhay Pero sa Kubicol, inot nang nagibukan mga patubig naan. namo Maski dahil pang eleksyon. pinapaya Hindi, so iba man, kiriditon man. Pag nakokomentaryuhan, marasa maski pasabit pa sa nanganing komentaryo, na kiridito na. Ano man magkiritan da digdi? Kami digdi sa media, ano man? sa kinap Maski si Jan Manggana, media manggaray kami. marasa Ano dyan? Nagkataon sana, ako ang na-assign digdi sa programa ka na Kubicol. na mapara Akong gayod, sa so mga dagit sa ako Bicol, Magayon pag mo man kang programa, paprogramahon man hindi ako dumaan. Diyon. So mga dagit sa ako Bicol, gumimo man kamo programa o bakal man kamo programa sa radyo, paprogramahon man hindi ako dumaan. asin dito Ano man ako masurog sa Indo? Ano yan? Ano surugon ko digdi? Natural sa ako Bicol. Kabuuan baga. Kalukuhan baga John. Kalukuhan na programa ini ka na ko Bicol. Susurugon ko so nag-iiwal sa ko Bicol. magkailusyon Si Congressman Pido, taga ako Bicol. Walangan man na susurugon ko so nagkakalaban kay Congressman Pido. Siyempre, surugon ko si Congressman Pido ta. Iyo ang boss digdi sa ako Bicol. Arog man sana yan kaya. Kamu man daw. Isa. May nag-text. Ha? May nag-text. Ha? Dali lang. Ha? Dahil maninda kayaan ikipi. Kaya kung ano na lang ang minaluwas sang raspak. Ta, nainggit siya sa ikipi. pinapabaya Kamu man daw. Magiri, wala sa... Wala lang yung mga text yun. ang swerte ko talagang Hindi sa daraga, yung man, may mga reklamo man. ikat sa Mga gusto man mabago. tiwala Oy, burusis indo yan sa mga kandidato mo yan. sa O ni pa, may nag-text. pag-isip Bulang o tupada, ng God ang dapat itao sa barangay. Bako sa mga mayaman na kapitalista. Kamamanda. sakit labi Ay, makaulog man ining text yun. Ang tupada da, itao sa mga barangay, bako sa kapitalista. Tama man, sabagay tama man. May point ka dyan. Taga-saro baga, nasabi, sabi naman ka mo. Kung itao nan tupada, itao sa barangay, di, mawarang ka ki negosyo so amigo ko dyan sa Bulangan. So, operator na amigo ko. Mawarang ka ki negosyo. Tapos sa mga nagkikirinabang man dyan. Ano daw ang official kung nagkikinabang man dyan? Sa mga lisensyadong Bulangan. Ayaman sa ko so barkada ko dyan sa lisensyadong Bulangan. Sabagay, tama ining pig-question ka ning texter. Seryosohon ta dyon. Kasaro baga, nasabi ko na, ining mga tupadang ini dyon, totoo, illegal. Illegal nga ni, tada ipig-recognize kan gobyerno, ano ini, sinukonsideran ninda ini na sugal.
Kada ako lang ang sugal nga ta so ano ini so online sabong bako yan sugal yon. Nga ta legal iyan na online sabong. Anto pada, pigsabi yun dong illegal, tada ipig-recognize kang gobyerno. Pero kung nantupada man ang gadyon, itao mo sa barangay, mas maray. Nga ta, antupada baga, ako untak kidae, maski sa mga parabulang, nagandang guide nun niya. Pariyo mo ngayon. Ako baga, nagtagabulang man ako dyan, tamanak man talaga nilig ko. Dapat talaga itaon ang tupada sa barangay. Ata, kultura yan John. Parte na yan kan kultura ang tupada. Masabutan nindo sa mga detabi nagtutupada, dahil man masabutan ini. Terus mga parabulang, mga paratupada, nasasabutan ini. Mga paramanok, nasasabutan ini. Ang tupada dapat itaw sa barangay. Dahil parte iyang kang kultura. Ikadua, paugmahon sa barangay. Imagine, may piyesta. Nga ta ang tupada, piyesta sa sarong barangay, halimbawa piyesta dyan sa barangay Imperial Court, halimbawa digdi. Ang tupada, oto sa awang bulang, oto sa rawis, tayaon ang lisensyadong bulangan. Maugmaman sa Imperial Court, akong sa rawis ang bulang, aning undig na ang piyesta? Dapat digdigibon. Ako? Pareho man sa ibang lugar, halimbawa, piyesta sa Maslog. Dapat ang tupada gibon sa Maslog. Tayaw ng kaugmahan kan tawo. Kadyan, mas kinitib na manok John, pwede mo ibulang, mas nga ni pato. Pagkaoro yun. Kaugmahan nga ni, parte kang kultura, dahil man nasabutan ang kan mga matataling ibata. Ani ba, nagatali-talian, tang gusto sana, sindan mabuhay. Kung daraw ni doon tupada dyan sa barangay, halimbawa may gadan. Pagko sa pista, may gadan. May kada gadan, tawan mo kipatupad ang mga duang aldaw sa nadyon, dyan sa barangay. So income dyan, may income na dyan, may 10% yan. Koleksyon dyan, kada sultada. O di so dilin siya dyan, tatao mo sa gadan, sa pamilya kan gadan. O di ang pamilya kan gadan, dahil na mahirapan ipalubong ang gadan, dahil na maagad sa politiko. Sabot. Sisi daw na politiko ang pwedeng bumaago ka ni. Di ba ko karaw John, di sa Legaspe? Sisi daw. At abogado ang kumibo kan ordinansa. Amyandaran sa ordinansa dyan sa syudad. Aram mo ang digdi sa Legaspe. Aram ko ang junta. Nagkukover ako dyan sa Sangguniang Palunsod. Panahon pa ka to ni Dipuntong Mayor Meli Roses. Ang nagibo kan ordinansa na yan, rumdumunon ko yan John. Ang nagibo kan ordinansa digdi sa Legaspe, naduwa sana ang lisensyadong bulangan, humapon sa Karawes, na Dipuntong Kagawad Ed Aragon. Abogado ba ito? Tapos panahon pa ka to ni na Dipuntong Kagawad Buroy Arroyo. Na binding asol ka ito. Duwa man sana ang lisensyadong bulangan sa Legaspe. Humapon, tapos rawes. Sagkod kang panahon na ni John, dahil man ito nababago. Kaya kung may mga piyesta digdi sa iba-ibang barangay, pigdadaraan bulang sa humapon, so dyan sa southern, digdi sa northern, dyan man sa rawes. Sisay ang nabubuhay dyan. Ang nabubuhay dyan, sa operator. Ako, kuda kung may mga ibang nagkikinabang dyan. Pero kung daraw nang sa barangay, ibalik sa barangay, maugma sa barangay. Baka, sa Batangas da may nag-istorya sa kuya, sa Batangas da, yun na yung pigig ko. Ginibo kan Batangas, ordinansa, so gadan, so piyesta, may mga aldaw yan na pwede ka magpatupada. So income duman, itatao mo duman sa pamilya kan gadan. Hindi na magpaparaaraga dyan sa politiko. Imagine mo digdi ba ka? Experience yata na yan yun. Pag ang pamilya nagagadanan, sigang buru-burunggo kan gastuson. Maagad sa politiko. So, politiko man, pinatuod na sutawo arog ka. Kaya dapat talaga baguhon. Magayon nino Magayon itong text na ito. Salamat Abi sa nag-text. Ipig-remind mo ako kan topic na yan, kan issue na yan.
Ang totoo kan saro kan maka-eleksyon yon. May saro akong kagawad na nakauron manangod kaan. Pwede niya ako yung kagawad mo nagad mabago. Nagari niya ako ang nagaparakinabang sa nakan bulang digdi sa Legazpi. Humapon, rawis. Kung sisiyan mga nasa likod dyan, iyo na nagkikirinabang. Subarangay niya ako, dahil man. Iyo man nga, pigirasan man nga sa barangay. Iyo, pigirasan nindo, so kapitan sa barangay. So tao, dahil man yun. Bako, nakasiguro ka mong tunaira sa kapitan. Ikatao man sa barangay. Diyos ko, gurang nakita, para lang siyon pa kita. Ano yun? Gurang nakita sa radyo. Gurang nakita digdi sa Legazpi, para lang siyon pa kita. Diyos ko. Garing, abo ko magparabuhilo ta. Baka may mga madagit sa ko dyan. Bata ko, abo na ko kadagit. So ko dyan mga amigo na sa Gabos. Kaya pasensya na tabi. Pasensya na kung may mga napipitik kita, nasasagasaan kita. Pero ako, after lang ako sa katotohanan dyan, bako ako hipokrito. Bako ako hipokrito. Na magkaparasabi ki Otek. Ayan tabi ang totoo. Ano tabi mga parabulang, mga partopada, mga katribo. Bako totoo yan. Uning tupada dyan, pika para tulirar tasa na yan, dahil tabi gigibong legal, dahil ko amang kinakikirinabang. Diyos ko. Nakakagulpi man dyan sa ibang law enforcers, Pira de los Buenos. Pira de los Buenos, may mga abusero man na law enforcers dyan. Para turo-turo pada, agadan mo ki ribo-ribo. Ay po na ako adyan. Pirak man kan mga nagkakarawat dyan sa barangay. Mga maliit na bagay, partikan kultura ta din, dupi pa ugmantawo. Dapat talaga yun mabago. Itong bigistorya ko sa itong kagawad na pigkaoron ko, na sana niya ako mabago yan. Hinda, sagod ko niyan, ma-eleksyon na naman lamang. Naway lingon man dyan sanggol niyang palunsod, yaon mangyari ang record kan ordinansa, na ang pigbubuhay kan mga arog kaan. So, operator man sana, tapos kung sisay, ang nagkikirinabang dyan. Yo, hindi siya natabi. May mga nasagasaan kita. Puro man mga amigo yan. Sabi na lang ang totoo. Itaw nindo. An para sa tawo. Ako puro sana kabig sa indo. Ha? Tama na. Tama na. Tama nang dirlin siya. Woo! Mas may bimidyan ako garing. Ang tawayan tabi si News Manager Mardila. Saka si Father Momoy. Baka makalampas kita di Gijon. Basta ako Bicol. Ako Bicol. Ako Bicol pa rin. Sige, mabuhay tabi ako Bicol. Alar Mario, thank you. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa Gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng
kapaskuhan. Buksan ng Coke, buksan ang magic ng Pasko. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Kung baka ito, sangkod pa man ngunyan, still sa China Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala o magboses kan kababa, ikan konsisyan, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan, konsisyan, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro, kay konsisyan, Sunshine Imperial. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya Glenn Casulya sa siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Ano lang ating pinuno, handa ng magsarili. Di tayo, Robredo, di tayo, Robredo, Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aro aldaw, pigpipili ta ka. Kay Lenny Robredo, taong bayan ng panalo. This is a paid advertisement. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds?
Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Tay, hindi ka nawawala ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Para kay Ralph na napuruhan ng boss,